nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a kawng malai, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni August shata 15 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta rum 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin a mungga, buga ndau lamang hte yungwi shingwang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 39 kaw nna 56 du hkra rai nga ai. Dai nhtoi hteng hta e Maria gaw Yuda mung na bum ga e nga ai mare langai mi de alawan rawt sa wa nna, Zahkaria a nta e shang nhtawm, Elisabet hpe hkrum shaga wu ai. Maria hkrum shaga shakram ai ga hpe Elisabet na la jang, shi a hkritung na ma gaw gumlawt nga ai. Elisabet mung Chyoi pra ai Wenyi hte hpring nna, nsen kaba hte jahtau tsun ai gaw, Numsha ni hta nang gaw nachying shaman chyeju lu nit dai law, na hkritung na ma mung shaman chyeju lu nga ndai law. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Elisabet hpe Maria sa kawan ai lam na lu ga ai. Numsha ni hta nang gaw nachying shaman chyeju lu nit dai law, na hkritung na ma mung shaman chyeju lu nga ndai law. Ya kaw nna masha yawng gaw nang hpe a lu ai jan ngu shamying na mara ai. Madu Yesu a kanu re ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe hkumhkrang hten tsa ai lam, si hkrung si htan hpe n hkrum shangun nna, htani htana ngwipyaw ai hpe hkam la lu na matu, Maria a hkumhkrang hte wenyi hpe e sumsing mungdan de kalang ta woi shalun la hkrum ai re. Nu Maria a na a ga hte maren byin wa u ga, madat mara hkap la chye ai myit jasat gaw, Karai Kasang gaw kaba dik ai lam shi hte shi kaw nna alak mi hku jaw ya sai. Ya dai ni nu Maria gaw shi a kasha awng dang lu ai si hkrung si htan lam hpe tawt lai lu nna, sumsing mungdan kaw du nga sai re. Nu Maria sumsing mungdan de woi shalun la ai poi gaw, anhte a matu myit mada lam, nu Maria gaw anhte a matu kasi kaja, anhte a kanu, anhte a matu htinglu htinglai akyu hpyi ya ai majaw, anhte ni yak hkak jam jau ai hkrum katup hkawm nga timung, nu Maria zawn Karai Kasang a myit ra ai hte maren byin wa u ga, Yes, mai sa ngu hkap la let e, tinang a wudang hpai let, sumsing mungdan du hkra hkawm sa ga law. Chyeju hte hpring ai nu Maria, anhte a matu akyu hpyi ya rit law. Amen. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Tengman ai jet ai myit malai lu ai lam gaw, galai shai na matu hte kabu gara na matu chyinghka hpaw ya lu ai, nga nna wa sara byin tsun dat ai shiga. Wa sara byin Liyu 14 gaw, shi a bat shagu na General Audience hta Karai Kasang a mara raw ya ai tsawra myit hte hkap tau la hkrum ai Karai Kasang a tsawra dik ai kashu kasha ni re ai hpe bai dum na matu, kamsham ai masha yawng hpe saw shaga ai. Myit masin tup hte myit malai lu na matu gaw, anhte gawng kya ai rai timung, hkye hkrang la ai lam de hkawm sa lu na matu, karum ya ai lam hpe sang lang dan lai wa sai. Wa sara byin tsun ai mungga hta, mara shagun na matu n re, tsawra myit hpe myit sumru nna madun na matu re. Yesu gaw mara shagun na matu n tsun ai sha, tsawra myit gaw tengman ai lam n lawm yang, gara hku n mai byin ai lam hpe madun dan na matu tsun ai re. Hkye hkrang la hkrum ai hkrun lam gaw, myit malai lu na ahkaw ahkang kaw nna hpang wa ai. Yesu gaw jahpoi asawng kaya jahkrum na matu n galaw ai. Shi gaw hkye hkrang la mayu ai majaw, tengman ai lam hpe tsun nga ai. Galai shai na matu shara nga ai. Anhte gaw jeyang chye ga ai. De a malai, tsinyam tsindam hpe Karai Kasang hkap la ai. Hkye hkrang la ai lam kaw na, anhte a hkum anhte n garan kau ga, nsin kata kaw nna nhtoi htoi hpang wa ai makam masham gaw galaw na masa kaw na anhte hpe n garan kau ai sha, dai kaw na lawt lu na lam hpe galoi mung jaw ya nga ai. Dai gaw matsan dum lama ai lam re. Hkye hkrang la ai lam hpe hkan shachyut ai, Karai Kasang hpe myit kau ai rai timung, shi a kashu kasha ni hpe tsawra ai tsawra myit a majaw, anhte myit malai lu na ahkang lu ai. Gumshem ai ni zawn n rai, galoi mung tsawra hkrum ai ma zawn asak hkrung nga mu. Simsa lam lu na matu, akyu hpyi grum na matu, wa shara byin saw shaga dat ai. Audience mungga jahtum daw hta, Poland mungdan na nawku bu hkawm ai ni hpe tsun shaga ai shaloi, wa shara byin 44 gaw majan tsinyam tsindam hpe hkrum sha nga ai amyu baw sang yawng a matu, simsa lam lu na matu, san pra ai Maximilian Kolbe a poi nhtoi hta e Karai Kasang kaw hpyi nem na matu saw shaga dat ai nga nna, Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Wa shara byin gaw shani shagu Paska poi hpe galaw na matu, galoi mung jin jin rai nga ai nga nna, akyu hpyi bu hkawm masha ni hpe tsun shadum lai wa ai shiga, wa shara byin 44 gaw lai wa sai bat 3 7 na Saint Peter shawa pa kaba hta e, du tsup taw nga ai mungkan shara shagu kaw nna akyu hpyi bu hkawm masha ni hpe e, Madu Yesu a tsinyam tsindam hkam ai lam, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam ni hte seng nna, mungga hkaw tsun lai wa ai. Madu Yesu a tsinyam tsindam hkam ai, si hkrum ai, bai hkrung rawt ai lam ni hpe Paska a sung htum ai lam hku nna tsun shaga ai. Wa shara byin gaw hkyen shajin ai ngu ai ga si hpe e lada nna hkaw tsun lai wa rai nga ai. Ndai ga si gaw grai nan asan brang lang rai nga ai. Rai timung, manu dawdan n lu ai Madu Yesu a sak hkrung lam a makoi da ai lam ni lawm nga ai. Tsawra myit gaw jahkring jahkra byin pru wa ai hkam sha lam n rai nga ai. Kasa Marku a kabu gara shiga hta e, Paska poi hpe e hkyen shajin ai lam hta e, kasa 12 gaw Madu Yesu hpe ga hkum langai san ai. San ging ai ga san mung rai nga ai. Ndai ga san gaw, Paska shana na matu, gara shara hta hkyen shajin yang kaja na ta, ngu san ai rai nga ai. Ya na zawn rai nna, san ai lam gaw, kasa kaba ni hku nna laklai ai lam hpe e mu mada nga ai. Madu Yesu bai htan ai lam hta e, kalang ta n re sha, kumla madun ai hku nna sha tsun lai wa ai. Mare kata de shang dat u, hka dibu hpai ai masha langai hpe marang mu lu na ra ai. Dai wa gaw gawk langai hpe atsawm sha lajang da ngut sai ngu htan na ra ai. Shangun dat ai sape ni gaw hka dibu hte masha hpe mung n chye ai. Madu Yesu aten n rai shi yang, kasa ni a matu ra mara hpe hkyen lajang da ngut sai rai nga ai. Jet ai tsawra myit gaw ya hkrum ya ra rai nna, hkrum matut wa ai lam a akyu ara mung n rai nga ai. Rai timung, machye machyang nga nga hte e lata la ai lam rai nga ai. Tsawra myit gaw hkyen lajang ai lam hpe hpyi shawn nga ai. Madu Yesu gaw shi hpai na tsinyam tsindam lam hpe e kaning re ai shadut shagyeng ai lam n nga ai sha, wang lu wang lang hte tsawra dan ai lam rai nga ai. Madu Yesu galaw sa ai lam gaw anhte a matu shalan shabran ya ai lam rai nga ai. Shi a asak prat hta e jahkring mi sha byin pru wa ai hkam sha lam hpe bai ginhtang ai lam n re sha, machye machyang sadi dung ai lam hte galaw sa wa ai lam rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte a matu shara langai mi lajang da ai. Paska shana shat sha ai aten hta e hkyen lajang tawn da ai dai gawk a lachyum gaw, anhte hpe e hkap tau hkalum na matu re kun ngu n myit lu ai aten hta e, Madu Yesu gaw shara langai hpe lajang da sai. Dai shara gaw, Madu gaw anhte a jinghku wa re ngu myit dum shangun na shara rai nga ai. Anhte langai hpra gaw dai shara hpe e myit masin hta e tam taw nga chye ga ai. Dai shara hpe mu lu, shara la na matu hte tsawra na matu rai nga ai. Madu Yesu gaw yawng mayawng hpe e galoi mung hkyen lajang da ngut sai rai timung, kasa kaba ni galaw ra ai lam ni hpe gaw galaw na matu hpyi shawn ai. Ndai lam gaw anhte a wenyi aprat a matu grai nan ahkyak ai shara rai nga ai. Ndai chyeju ni gaw anhte a wang lu wang lang re ai lam hpe e dawm kau ya lam n nga ai, grau nna myit rawt shangun nga ai. Anhte mung shana shat sha na matu hkyen lajang ra nga ga ai. Ndai zawn hkyen lajang ai lam gaw akyu hpyi ai lam hta grau nna kaja nga ai. Misa hkungga gaw anhte a shani shagu a matu asak daju rai nga ai. Misa hkungga gaw chyeju dum ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, chyeju dum chye ai lam gaw anhte a prat hta shara jaw ra nga ga ai. Dai shara jaw lu na matu gaw, shara n jaw lu na matu, dingbai dingna jaw chye ai lam ni hpe e anhte gaw yen sen kau ra nga ga ai. Hkyen lajang ai lam hta e shuk shanut ai lam n nga na matu, gunglau ai lam ni gaw anhte a myit maju hpe e shanut chye ya nga ai. Rai timung, hkyen lajang ai lam gaw anhte hpe e galoi ma shi hte shi byin wa shangun nga ai. Madu Yesu gaw hpang jahtum na shana shat sha na matu, tau nau hkyen lajang ai hku nna, shi a kasa ni n chye na ai sha n-ga, shi a kasa ni kaw nna langai mi gaw shi hpe e sadi run na re lam hpe mung shanhte hpe sharin ya nga ai. Anhte gaw Paska shana shat a matu hkyen lajang ai lam hta e saw shaga hkrum nga ga ai. Ndai zawn saw shaga ai lam hta misa hkungga a matu hkyen lajang na matu n re sha, shani shagu lai di ra ai masa lam ni a matu hkyen lajang ra ai lam rai nga ai. Ya na zawn rai nna, anhte a shawng nnan a lahkam hpe hpang na matu shing n rai, masha wa hpe e madat ya na matu shing n rai, kaga wa hpe e galai shai na matu lat ai lam hpe mung tsun mayu nga ai. Madu Karai Kasang shaga la ai hpe e madat hkam la na matu gaw, shi hte rau jawm hpawng nna hkyen lajang na matu gaw, anhte langai hkrai sha gaw n mai byin nga ai. Anhte a kumla ni hte e shinggrup tawn nna, hkrum tsup ai lam, ga shaga ai ga si ni gaw anhte hpe e hpang jahtum na shana shat sha ai hta hkyen lajang ai gawk de e lam madun ya ai. Ndai shara hta tsun sharin ai lam hta e sung htum ai tsawra myit gaw anhte hpe e madi shadaw ya nga ai, anhte hpe woi awn ya nga ai, galoi mung galaw ya nga ai nga nna, dum jahprang ai lam wa shara byin tsun da ai hpe e Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, buga nhtau lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na, buga ndau lamang hta, Zaubung Jau Aseng, Maria Sha Ninghtawn, Ban Hkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Hunghu kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, RVA de laika n lu ka bang mat ai majaw, myit grai n pyaw ai, myit grai hkam sha ai, manaw manang ni na, ka bang ai sha lu mada mat ai, tinang ka bang ai n lu madat ai majaw, myit hta n chye sumhkra hkam sha ai. Dai majaw, nang ngai anhte rau ai aten hpe, majoi n shama kau ga, yawng hpe n-gun jaw shadum dat ai hte, RVA magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju kaba sa lam tsun dat nga ai. Bai, Zaubung Jau Aseng, Maria Sha Ninghtawn, Ban Hkung Yang mare kaw sha nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, manu jahpu n jaw ra ai hpaji ni hpe e madat hkam la lu ai gaw, Karai a chyeju san san rai nga ai. Dai majaw, anhte rau ai aten shagu, kaman hkum nga shalai kau ga, RVA de matut mahkai laika ka bang ga, ngu nna mung n-gun jaw dat ai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, nga nna shana dat nga ai. Matut na Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, nkau myit su ni hpe e shadum dat ai. Ya prat gaw, tsi prat re majaw, grai sadi ga, num la n nga yawng gaw, ra de mi hkawm sa ai rai timung, grai sadi let hkawm sa ga, prat ndai gaw, hpa pyi n hkrit ra, masha shata shata she hkrit hkrat ra ai prat rai mat sai re majaw, masha langai a prat hten na matu mung, chyikre masha rai mat sai. Dai majaw, myit su ni yawng sadi sahka let hkawm sa ga ngu yawng hpe e shadum n-gun jaw dat ai hte, RVA magam gun ni yawng hpe mung, Karai Kasang kaw shaman ya u ga, nga na shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sasana, Nan Nim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sasana, Mugau Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga, magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Kulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngai hpe shangai chyinghkai ya ai nu yan wa hte RVA magam gun ni, RVA tengman shiga hpe hkam madat la, n-gun jaw nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai. San Petru hte San Pawlu a poi nhtoi hta e, ngai a kasha Petru Awng Seng Dan hte kasa Paw hte Pita mying la da ai ni yawng hpe myit dum shadam dat lu ai lam shana dat lu nngai. Ngai hte wan akawng lu ai ni hpe gaw nsen hte lu shaga shakram ai rai timung, shinggan hta n chye hkat, n mu hkat ai, ndai chyoi pra ai mying la da ni yawng, kasa Pawlu yan kasa Pita zawn, kaja ai lam hta e shakut hkawm sa lu mu ga matu mung, myit dum akyu hpyi ya sai lam shana dat lu nngai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.